Crònaca de Igrèsias. Sa Politzia de Stadu, lompendinci a innantis is servìtzius inderetaus a prebenni e scabulli su tràficu illètzitu de sustàntzias spantadoras, at afortiau is fainas po arraspundi a is pedidus sempri prus fitianus po parti de is tzitadinus e paris a is agentis de sa scuadra de su cumissariau de Igrèsias at arrestau a dus fradis po su reatu de possessu cun intentu de bèndida de droga. Su fatu est acontèssiu arisera a merì, faciora is otu e mesu, candu is agentis in servìtziu de billa 'e su logu, trastigendi in pratza Oberdan, in unu distribudori automàticu de bufòngius, Ant biu a tres òminis sètzius in una mesixedda, ddus ant controllaus e unu de issus, Maurizio Firinu, corantacuatr'annus de Igrèsias, est arresurtau nodiu a su cumissariau. Is militaris ant forrogau fines e sa domu de s'òmini, a intru ddoi fiat su fradi, Giuanni Luca Garau, corantacinc'annus, pregiudicau po reatus acapiaus a sa bèndida de droga. Sa forrogada at donau resurtu positivu, ca at permìtiu de agatai e ndi secuestrai unu panetu de hashish de setantotu gramus, unus cantu arrogus de sa matessi sustàntzia, dus guateddus imperaus po dda partzì e una balantza a pretzisu, prus unu pagu de dinai chi Garau teniat in busciaca, cunsiderau frutu de sa bèndida 'e droga. A s'acabu 'e sa forrogada is dus fradis ddus ant arrestaus po su reatu de possessu, cun intentu de bèndida de sustàntzias spantadoras, e ariseru ddis ant fatu su protzessu a lestru in Casteddu. Unioni Europea negat pròroga po plàgias. Sa Corti Europea at iscrocorigau sa pròroga automàtica detzìdia de s'Itàlia po is cuntzessionis demanialis marìtimas e lacustris finas a su trintunu de su mese idas de su duamilla e binti. Is giugis ant sententziau chi s'Unioni Europea est contras a sa pròroga automàtica de garas, in particulari po is istruturas cun interessu transfrontaleri seguru. Asuba is cuntzessionis chi s'agatant no ddoi at perunu efetu negativu immediau, spricat s'assessori regionali a s'urbanìstica e enti localis Cristianu Erriu. Pertocat a topus in particulari, però at a essi Pretzedenti po custu, s'abetaus acoitu unu sinnali po parti de su Guvernu, at decrarau a s'Ansa s'assessori a su Turismu de sa Regioni Sardigna, Frantziscu Morandi, a propòsitu de sa sentèntzia de sa Corti de Giustìtzia de s'Unioni Europea. Is assessoris a su Turismu de dònnia Regioni de Itàlia, sighit Morandi, ant pediu de diora un'intreventu de s'Esecutivu natzionali cun una lei chi donit rolu diferenti a is istabilimentus in or'e mari. Peristanti depeus studiai una manera po amparai a su mellus is imprendidoris, bistu chi is istabilimentus in prus de donai unu servìtziu, presidiant is zonas costeras e agiudant a fraigai su produtu turìsticu, serrat s'assessori a su turismu. In classi cun sa tecnologia, de immoi a innantis in is aulas sardas ddoi ant a essi finas tauleddas po batallai s'abandonu scolanu, chi in s'ìsula est lòmpiu a pertzentualis de record. S'intentu est de arrepreni su barrancu tecnològicu chi no permitit a is piciocheddus de si ponni in paris a s'ora de imparai. Acoitu sa Regioni at a presentai su bandu po permiti a binticuatrumilla studiantis sardus de is iscolas superioris chi pertenint a famìllias cun rèditu bàsciu de comporai cun unu bonu de cuatrucentus eurus unu cuadernu eletrònicu. Ainas informàticas ligeras a manigiai de ponni in su bangu aici cumenti s'est fatu sempri cun librus e cuadernus de paperi. Acanta 'e sa frunida de librus de scola chi eus afortiau in is ùrtimus dus annus est de importu ponni a costau sa de ainas oi de fundamentu po una didàtica cumpleta e innovadora, tauleddas e cuadernus eletrònicus funt oramai una presèntzia fitiana po is piciocheddus, narat s'assessori regionali a s'istrutzioni Claudia Firino. Cunvocada de su Cunsillu Comunali. Su Cunsillu Comunali de Carbònia est cunvocau in sètzida straordinària in s'aposentu de su Tzentru Polifainas de Pratza Roma po is sesi de mèrcuris binti de su mese argiolas duamilla e sexi. A s'òrdini de sa dì sa presentada de is lìnias programàticas de su mandau de su sìndigu.